بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанвай Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام: وقل رب زدني علما, лагь, эй зи Рабби, зун илим артухар ая. Ва Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام гьар къуз, гьар экуьник хийир илим Аллагьдивай тӀалабиз дуьа ийидай тир. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир: Аллагь Тааладиз низ хийир гуз кӀан хьайитӀа ам динда факъигь ийида, фагьум авайди ийида. ГьакӀа дуьа авуна акъвазвани ваъ, себебар кьазва, зегьмет къачузва. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьайвал: إنما العلم بالتعلم. Илим тикрарурла, зегьмет къачурла, кӀелурла жезвайди я. Къенин чи тарс купӀунин шартӀар. Яни сад хкатайтӀа, купӀуниз гьахьиз ихтияр авач, гьахьуртӀани капӀ кьабул жезвач. Гьар са шартӀуниз са делил Къуръанда ва гьадисра рикӀел хуьда, إن شاء الله, субут. Сад лагьайди ислам. Яни капӀзавай инсан мусурман хьана кӀанзава. Мусурман тахьайтӀа, ада ийизвай гьерекатар кьабулзавач Аллагь Таалади. Аллагь Таалади Къуръанда гьикьван аятар атанва лагьайвал, месела, فجعلناه هباء منثورا, чна абурун амалар руквадиз элкъуьрнава. Са аятда حبطت أعمالهم, абурун амалар вири зай хьана, кьабул хьанач. Аллагь Тааладин дин такӀанзавайбуруз лагьанва: فأحبط الله أعمالهم, Аллагь Таалади абурун амалар вири заярнава лагьанва, пучарнава. Кьвед лагьай шартӀ акьул, яни дили тахьун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лагьанвай: رفع القلم عن ثلاثة. Аллагь Таалади къелем хкажнава пуд касдин, яни гунагь кхьизвач. ГъвечӀи аял та гьадди булугъдив агакьдалди, яни 14-15 яш жедалди, абурун гадайри, рушари чпин лишанар авайди я, ахвар квайди къарагъдалди ва гьакӀани акьул авачир дели, мажнун та акьул хкведалди. Яни и гъвечӀи аялди, месела, 3 сан, 4 сан авай аялдиз ният авач лугьуз, ада хийир-шийир кьатӀузвач лугьуз, адан капӀ кьабул туш. Амма эгер кьатӀузваз хьайитӀа, фарз туштӀани, капӀ кьабул жезвайди я. Пуд лагьай шартӀ вуч тир? КьатӀун. Яни хийир-шийир, хъсан-пис, гьалал-гьарам и шейэр кьатӀузвай аял. Амани 6, 7, гьакӀа. Са гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: علموا أولادكم. Куь аялриз чир ая. Са риваятда: مروا أولادكم. Куь аялриз эмир це, абурун 7 йис хьайила капӀ ийиз. Яни аялдиз фарз туш, бубадин хиве тунва хьи, гьабуруз чир ая лагьанва. Хъсан, гуьзел келимайрал, гафарал, амалдалди, жув мисал яз, гьабуруз чир ая лагьанва. Яни капӀ дуьзгуьн я, ну фарз туш аялдиз. Гьада авуртӀа, гьатта бязи алимри лугьузвайди, имам акъвазуртӀани гьадакай жезва. Месела, 7 йисавай, 8 йисавай адакай имам жеда лугьузва. Ну, гьелбетда, чӀехи мискӀинрин ва я ки жамаатрин хутӀба гузвай чкайрал гъвечӀи аялар эциг тавуна, яшлу, чӀехибур, илим авайбур эцигун хъсан я. Кьуд лагьайди тӀагьарат. ТӀагьарат михьивал лагьай чӀал я. Месела, жунуб хьана беден чуьхуьн важиб яз хьайитӀа, беден чуьхуьн, дастамаз гвачиз хьайитӀа, дастамаз къачун, гьейз, нифасдикай михьи хьун ва гьакӀа. Аллагь Таалади вуч лагьанвай Къуръанда, жунуб тирбуруз лагьанвай: فاطهروا, михьивал къачу, яни жендек чуьхуьх. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лагьанвай: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Аллагь Таалади са чӀавузни квекай садан капӀ кьабулдач, дастамаз чӀур хьайила, та дастамаз къачудалди. Вад лагьай шартӀ тӀагьарат, яни михьивал, яни беден, пекер, капӀзавай чка ви, чил михьи хьун. Аллагь Таалади вуч лагьанвай: وثيابك فطهر, ва жуван пекер, парталар михьи ая. Ругуд лагьай шартӀ купӀунин вахт хьун. Яни вахтсуз авуртӀа капӀ кьабулзавач Аллагь Таалади, вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади Къуръанда вуч лагьанвай: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Гьакъикъатда капӀ фарз авунва тайинар авунвай вахтара. Ирид лагьай шартӀ аврат кӀевун. Инсандин аврат кӀевун. Итимар, и бицӀенлай метӀерал кьван шартӀ я. Винихъдин гьелбетда кӀевзавайди я. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва: капӀ авач а касдиз къуьнерал са шейни алачиз ийиз хьайитӀа. Амма дишегьлийрин аврат гьинлай гьинал кьван я, чин ва и гъилер галачиз вири кӀевзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лагьанвай: لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار. Яш хьанвай, месела, рушар ва я ки чӀехибур. Дишегьлидин капӀ Аллагь Таалади са чӀавузни кьабулдай туш, химар галачиз хьайитӀа. Химар лагьайла винел пад икӀ кӀевзавайди, икӀ кӀевзавай шей я. Яни алимри лугьузвайвал, яни кьилелай кӀвачелди кӀевзавай, гьатта са балушка хьайитӀани, гьадални капӀ жезва. Гьелбетда, са шартӀунал, балушка акьван еке я хьи, чилив агакьзава, саждадиз фейила кӀвачерни кӀевиз хьайитӀа, я носкияр алукӀ тавуртӀани жезва, эгер кӀевнаваз хьайитӀа. Муьжуьд лагьай шартӀ — ният. КпӀуниз гьахьдалди, сад лагьайди вуна ийизвай ибадат Аллагь патал я, кьвед лагьайди вуна гьи капӀзаватӀа ви рикӀе тайин хьана кӀанзава, нисин капӀ яни, рагъдан капӀ яни. Гила хъсан фикир це, и шартӀарикай сад къастуна чӀур авуртӀа, гьелбетда, капӀ чӀур жезва, диндиз галаз зарафатар, игьанат ийизвайди я, Аллагьди вичи саламатрай. Амма эгер рикӀелай алатайтӀа, капӀ цӀикьвед хъувуна кӀанзава. Месела, дастамаз гвачиз рикӀелай алатна капӀнава, дастамаз гвай хьиз хьанва. КапӀ авурдалай кьулухъ рикӀел хтайла вучна кӀанзава? КапӀ цӀикьвед хъийизва. Са месэла ава, са месэла. Вад лагьай шартӀ ава. Има рикӀелай алатайтӀа, капӀ тикрар хъийизвач. Бедендал нежес алаз хьайитӀа, пекерал, чилел, дастамаз гваз гьа, чилел нежес алаз капӀ авурдалай кьулухъди аялди, месела, цвар акунва, чир хьанва. КапӀ авурдалай кьулухъ ахпа акунва ва яки лагьанва, анал цвар алай тир. Ада капӀ тикрар хъийизвач. КапӀ авурдалай кьулухъ рикӀел хтайтӀа, капӀ тикрар хъийизвач, амма кпӀун юкьвал рикӀел хтайтӀа, хтӀунна гадарзавай шей ятӀа, хтӀунна гадарзава, капӀ давамарзава. Пенжек я, носки я, икӀна хтӀунна, а патал гадарна, капӀ давам жезва. Ва яки, месела, са къадам а патал къачуна, нежес алаз чи чкадал капӀзава, рикӀел хтайтӀа, капӀ давамзава, капӀ чӀур жезвай туш гьа. Амма хтӀун тежезвай шей ятӀа, месела, кӀаник галай шалварда рикӀел хтанва хьи нежес галайди, кпӀуна акъатна кӀанзава. Идан делил: Мугьаммад пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, са юкъуз асгьабри галаз вичин имам яз капӀдайла, кӀвачел сандалияр алаз, кпӀун юкьвалай хтӀунна а патал гадарнава. Сагьабийриз им акурла, вирида кӀвачелай, кӀвачин къапар хтӀунна гадарнава. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, капӀни куьтягь хьайила хабар кьуна, куьне вучиз хтӀунна гадарна лагьайла, ада лагьана: Я Расулаллагь, чаз вуна хтӀунна гадарна кӀани, чнани хтӀунна гадарна. Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, кпӀун юкьвалай зи патав Жибраил малаикди атана заз лагьанвай, зи сандалиядин кӀаник нежес галай, заз чизвачир хабар гана, ахпа за хтӀунна гадарнавай лагьана. Ада кпӀун са пай гьа нежес галаз авунвайни, гьа кьван тикрар авунвайди ва чаз чизва и кӀвачин къапар алаз авун сунна я гьа. Ибур кхьихь, тикрарай рикӀел хуьх. Гьибур чир хьайила, шартӀар я, арканар я, важибар я, капӀ чӀурзавай шейэр я, иншаллагь, абур чун фида. Ибур чир хьайила, Аллагь Таалади гьина аламаз чаз чир жезва хьи, капӀ чи дуьзгуьн авунани, авуначни. Мугьаммад пайгъамбарди вуч лагьанвай тир, عليه الصلاة والسلام: صلوا كما رأيتموني أصلي. Квез за капӀ гьикӀ ийиз аквазватӀа, гьакӀ ая. Ва Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, гьар са кардал чи гуьзел чешне я, صلى الله عليه وسلم. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.